Araç ayarlarına girdikten sonra çıkan ekranımızda güvenlik, yol kamerası kapalı olduğu zaman aracımız herhangi bir kamera kayıt işlemi yapmayacaktır. Otomatiğe aldığımız zaman ise aracımız herhangi bir tehlike durumunda, kaza, airbag kaçması gibi durumlarda 10 dakikaya kadar kayıt alacaktır. Korna ile aktif hale geldiği zaman ise kornaya bastığımız zaman 1 dakika öncesinden kayıt altına alacaktır. Aynı zamanda bu modda ise nöbetçi modunu burada açık, kapalı halde getirebiliyoruz.